Noas de ATI Ifras. Parit sena acabu sa dibata ATI Ifras. Is diis passaus funt lòmpias is primus litras de licentziamentu po is cincuxentustrinta traballadoris de sa sienda chi, immoi, funt ocupaus in su parcu geomineràriu. Is lìteras de licentziamentu tenint sa data de su trintunu de su mese Idas de su duamilasexi. Su trintunu de su mese Idas si bincit difatis s'acòrdiu intre ATI Ifras e Regioni Sardigna po avalorai su patrimòniu mineràriu abbandonau e po is bonìficas. Ddu at tambeni unu tzertu otimismu intre is rapresentantis de is traballadoris, mancai ddoi siat abisòngiu de allestrai is fainas, ca fartat pagu a su trintunu. S'otimismu est dèpiu in parti a is fainas po nci lompi innantis su Parcu Geomineràriu de Sardigna, tentas in contu de su Ministèriu de s'Ambienti e de su Territòriu, chi at firmau sa reforma de su Parcu Geomineràriu Stòricu e Ambientali de Sardigna. Cummissàriu nou po su Geoparcu. Est su dotori Giuanni Pilia su cummissàriu nou istraordinàriu de su Parcu Geomineràriu Stòricu e Ambientali de Sardigna. Giuanni Luca Galletti, ministru de s'Ambienti e de s'Amparu Territòriu e Mari, dd'at nomenau ariseru cun unu decretu apòsitu. S'incàrrigu at a durai cuatru mesis, a cumentzai de ariseru, e no at andai prus a innantis de sa costitutzioni de is òrganus de su Cunsòrtziu, in particulari de su presidenti e de su cunsillu dirigidori. Pilia ndi pigat su logu de s'abogau Frantziscu Maxia, chi a mitadi de su mese martzu dd'aiant nomenau a arrempratzai a su professori Giuanni Luisu Pillola. Su cummissàriu nou at a depi, acabau su mandau, fai una relata a su Ministèriu de s'Ambienti in mèritu a is fainas cumprias po amegiorai su parcu. Giuanni Pilia, cincuantot'annus, s'est laureau cun lode in Scièntzias Polìticas, tenit una specializatzioni in Problemàticas e Tènnicas de su Guvernu de s'Amministratzioni Pùbrica. Sa festa de is ànimas. Antis chi su cristianèsimu afestessit su primu de Onniasantu o si ndi boddessit sa festa americana de All Hallows Eve, in Sardigna esistiant ritualis antigus po arregordai is ànimas de is mortus. Funt medas is legendas chi contant ca sa noti dedicada a totu is mortus, is ànimas de is chi si ndi fiant andaus torrànt in mesu 'e is bius. Custus contus nd'ant bogau a longu de is sèculus unas cantu usàntzias chi s'assimbillant unu pagu in totu s'ìsula. Sa vigìlia de Onniasantu in Sardigna ddi narant is animeddas, su mortu mortu, su prugadòriu o is panixeddas, però funt finas meda is nòminis chi mudant de una bidda a s'àtera. Is antropòlogus contant chi sa traditzioni sarda cumandaiat de arregordai a is mortus coxinendi unu pratu de macarronis de lassai a costau de una tassa de binu e a un'ampudda de àcua. Po dònnia ànima in prus ddoi depiat essi una làntia alluta totu noti aici de essi alluxentaus in s'ora de cenai. Chini no iat essi mantentu custu avesu, is ànimas dd'iant essi trumentau sa vida. Morandi in cuntzertu in Caruluforti, bintiseti de su mese ladàmini, funt ses mesis chi no fatzu unu cuntzertu. Domìnigu a is sesi de a merì ap'a cantai in Caruluforti. Custas is paràulas scritas de su cantanti in su perfilu Facebook suu po annuntziai s'acontèssida, domìnigu a mericeddu a partì de is de is sesi difatis su su cuntze la rifaccio. Bintiseti de su mese ladàmini, funt ses mesis chi no fatzu unu cuntzertu. Domìnigu a is sesi de merì ap'a cantai in Caruluforti. Custas is paràulas scritas de su cantanti in su perfilu Facebook suu po annuntziai s'acontèssida. Domìnigu a mericeddu, a partì de is sesi, difatis, su cantanti emilianu at a regalai is cantzonis suas a su pùbricu sardu. Su cuntzertu difatis est de badas in su molu tzentrali de Caruluforti e dd'at a acumpangiai su pranuforti de Lisandru Guins sceti. Giuanni Morandi at iscioberau s'ìsula de Santu Perdu po su cuntzertu suu ca est in su Sulcis giai de s'acabu de su mesi passau po girai sa sèrie televisiva Dottori Perdu chi ddu tenit cumenti a protagonista paris a Crara Boschetti e Miali Rosello. Sa sèrie dd'ant a trasmiti a primu noti in Canali Cincu in ses episòdius cumentzendi de su duamilla e dexaseti.